יעצט האלטן פ"ד עמוד א', לאמיר גיין און ממש אינמיטן די עמוד, שחמתית ונמצא לבינה, so די נושא איז א שטיקל מקח טעות, נעכטן האבן אונז גערעדט ווען יפות ונמצא רעות, רעות ונמצא יפות, יעצט גייען מיר סתם בעצם, ס'איז דא אפאר מיני מקח טעות, ס'איז דא א מקח טעות ווי איך האב דיר געזאגט, איך האב דיך גוטע quality, איך האב דיך provided שוואכע quality, עס איז אונזער smoke screen, און איך האב דיך געזאגט איך גיי דיך געבן גוטע quality און שוואכע quality און vice versa, און נאכדעם איז דא יין ונמצא חומץ חומץ ונמצא יין. יין און חומץ גייט די גמרא באלד זען, so לאמיר נישט רעדן וועגן יין און חומץ, לאמיר רעדן וועגן עפעס אנדערש. לאמיר רעדן וועגן וועגן עפעס וואס איז נישט א ענין פון מקח טעות, למשל די דוגמא וואס די א דוגמא וואס די משנה געגעבן איז של שקמה שנמצא זית, איך האב געקויפט wood, איך האב געוואלט olive wood האסט מיר געגעבן sycamore wood, עס איז צוויי אנדערע woods, עס איז נישט א בעסערע א שוואכערע, עס איז דא עס איז דא געוויסע projects וואס איך דארף דאס, געוויסע projects וואס איך דארף יענץ, איך וויל בויען א ארון קודש אדער איך וויל בויען א beam, עס איז צוויי אנדערע functions, olive wood לאמיר זיך נעמען ארון קודש, שיינע beautiful olive wood, אבער איך וויל פאר א פאר א beam א גרויסע א גרויסע two by four דארף איך נישט קיין דאס, דאס איז איין זאך. איז לאמיר גיין טאקע האט די גמרא געזאגט איינע פון די דוגמאות איז שחמתית ונמצא לבינה דאס איז צוויי breeds צוויי מיני אנדערע ווייץ so ס'איז דא רויטע ווייץ און ווייסע ווייץ סתם צוויי אנדערע מינים רויטע ביידע זענען גוט ביידע זענען גוט פאר whatever מ'דארף זיי פאר מ'דארף זיי פאר צוויי אנדערע זאכן אמר רב פפא מדקתני לבינה שמע מינה האי שמשא סומכתא היא. okay. מנהג אזוי, וואס זענען די צוויי מיני ווייצן? ס'איז דא רויטע ווייץ און ווייסע ווייץ. יעצט די רויטע ווייץ רוף איך מלשון חמה, מנהג דו וואלסט געקענט רופן רויטע ווייץ, און שחמתית וואלט געקענט מיינען ווייס. וואס מיינט? ווייל שחמתית מיינט basically חמה איז די זון. so די ח' מ' דארט איז די זון. רויטע און האט אים געגעבן ווייס אדער vice versa. יעצט די זאך איז רויט און ווייס, נישט די משנה נוצט נישט רויט און ווייס, די משנה אנשטאט רויט און ווייס זאגט ווייס און זוניג. so איז אזוי, אויב וואלסטו געזאגט רויט און זוניג דאס מאכט מער sense ווייל די זון איז ווייס, so רויט און זוניג, אבער למעשה ניין, דו זאגסט ווייס און זוניג, ווייס און זוניג מיינט אז די זון איז רויט. אה, שמע, איז שמע מינה, האי שמשא, די זון, סומכתא איז רויט, תדע. מער רויט די זון ווי ווייס. זאגט די, דאס זאגט די גמרא, תדע, א ראיה, דהא סמקא צפרא ופניא, עס קוקן ביינאכט, עסטו זען אז ביי די שקיעה און ביי די עלות איז די זון רויט, והאי דלא קא חזינן כולי יומא, עס זעט נישט אויס אזוי רויט א גאנץ טאג נהורא ניהו דלא ברי, יעצט קען מען נישט אריינקוקן די זון אין פנים אריין און וועגן דעם קען מען עס נישט זען, וועגן דעם זעט אונז אויס ווייס. אבער באמת די זון איז רויט והא ראיה, ווען מען קען קוקן די זון אין פנים אריין זעט מען אז עס איז רויט. מיתיבי ומראה עמוק מן העור, אז די מראה פון א נגע איז טיפער פון די עור, איז דרש'נט די ברייתא כמראה חמה עמוקה מן הצל, אזוי ווי חמה איז עמוקה מן הצל, אזוי ווי אייביג light זעט אויס טיפער, ס'זעט אויס ווי ס'איז פון אינעווענדיג, איז אויב אזוי חמה עמוקה מן הצל והתם לבן הוא, דארט רעדט מען ואם בהרת לבנה, מ'רעדט פון א ווייסע זאך, און חזל דרש'נען עס זעט אויס אזוי ווי די זון, עס זעט אויס אזוי ווי די זון, איז אויב אזוי וואס איז די situation? איך מיין די זון איז רויט. זאגט די גמרא כמראה חמה ולא כמראה חמה, כמראה חמה דעמיקא מן הצל ולא כמראה חמה דהתם לבן והכא אדום. זאגט די גמרא אבער למאי דסליק אדעת מעיקרא הא קא סמקא צפרא ופניא, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט האסט א קשיא, אבער האסט א קשיא אויף די מציאות, די מציאות הדברים איז אז דו זעסט אז די זון איז רויט, און די די מציאות איז אויך אז דו קענסט נישט קוקן די זון אין פנים אריין בייטאג. דו פרעגסט מיך א פסוק, לאמיך האבן פסוקים. ס'איז א מציאות, קוק, דו זעסט ס'איז רויט בייטאג ביינאכט, וואס מאכסטו משוגע? ס'איז כאילו ווען ווען דו האסט א פסוק, למעשה שטעלט זיך אויס אז די פסוק איז נישט קיין ראיה, ווייל כ'זאג כמראה חמה ולא כמראה חמה. און אויב די פסוק איז יא א ראיה, וואס וועסטו טון דעמאלטס? האסט א פראבלעם, די זון איז רויט, דו זעסט ביי די עלות, דו זעסט ביי די שקיעה ס'איז רויט. זאג מיר ניין, איך וואלט געזאגט אז עכט איז עס ווייס. און וואס איז פשט אין די רויטקייט? כ'וואלט געזאגט, בצפרא דחלפא בי ורדא דגן עדן, בפניא דחלפא פתח דגיהנם וכדאמרי איפכא. אז, דארפסט פארשטיין, די זון שיינט אריין, ער גייט ארום, ער גייט אונטער די ערד, און ער גייט, so, אדער צופרי אדער ביינאכט, מחלוקת אין די גמרא, גייט ער אדורך גיהנום, און די אנדערע גייט ער אדורך גן עדן. so ווען ער גייט דורך גיהנום, דארט ברענט א פייער, so די זון reflect די רויטקייט פון די גיהנום, וועגן דעם ווערט ער רויט, לאמיר זאגן ביינאכט. און ווען ער קומט צופרי pass ט ער אדורך די שיינע רויטע roses פון גן עדן, איז דארט reflect ער פון די roses פון גן עדן ווערט ער רויט. למעשה איז ער ווייס, און וועגן דעם אויך באקומט ער reflection easily. so ער האט א reflection, ער באקומט די reflection פון די פון די roses אדער פון די פייער, און דאס, אבער למעשה איז די מסקנא נישט אזוי. מסקנת הדברים איז אז עס איז טאקע יא רויט און finished, און כמראה חמה ולא כמראה חמה. איינע פון די אנדערע זאכן איז יין ונמצא חומץ חומץ ונמצא יין שנאמר חומץ לחזור בהן זו אמרה למה ס'ניתן רבי ולא רבנן דתניא יין וחומץ מין אחד הוא רבי אומר שני מינים ס'דא ס'דא א ס'דא תרומות ומעשרות תרומות ומעשרות מיינט whatever איז דו דארפסט אראפנעמען 2% 10% דאס איז תרומות ומעשרות תרומות ומעשרות ווען דו האסט apples און oranges דארפסטו נעמען פון די apples אויף די apples און די oranges אויף די oranges דא איז א זאך אז דו נעמסט פון די apples אויף די oranges און vice versa איז למעשה וואס איז אויב איינער האט וויין און לאמיר זאגן האלב פון די וויין איז געווארן vinegar, right? ווען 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 sugar ווען ווען די אלקאהאל ווערט קאלער ווערט עס vinegar, right? So so די סאו די sugar ווערט אלקאהאל און נאכדעם יענץ ווערט ווערט vinegar. יעצט so ער האט האלב פון זיין סחורה איז וויין די אנדערע האלב איז vinegar, ער וויל נעמען מעשר מסתם אויב וועט ער נעמען פון די vinegar אויף די וויין ווייל דאס איז ביליגער, so ער וויל נעמען מעשר פון איינער פון צווייטן, right? So די שאלה איז נישט ער וויל, ער האט. ער האט גענומען מעשר פון די vinegar אויף די יין. האט עס חל געווען אדער נישט? רבנן זאגן יא, וואס סוף כל סוף יין וחמץ מין אחד הוא. רבי זאגט צוויי דינים, צוויי אנדערע זאכן, no שייכות. איז אויב אזוי אונזער משנה וואס זאגט אז איך האב דאך פארקויפט יין תמוז חמץ חמץ יין, איז איין שטיק מקח טעות, איז אויב ס'איז א מקח טעות, איז דא א bunch of בענקלעך, okay, איז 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 אז א מקח טעות, איז אויב ס'איז א מקח טעות קומט דאך אויס אז די צוויי אז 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 די צוויי מינים, איז אויב אזוי לימא רבי ולא רבנן. איך וויל זאגן א זאך, דו זעסט דא אז ס'איז צוויי אנדערע מינים, אויב ס'איז צוויי מינים איז finished, איז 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 אויב ס'איז צוויי מינים לגבי תרומות ומעשר איז עס צוויי מינים לגבי מקח וממכר. פארקערט, אויב איך האב established אין אונזער משנה אז ס'איז צוויי מינים לגבי מקח וממכר, איז עס אויב אזוי גייט ווי שיטת רבי נישט ווי די רבנן. פיין, זאגט די גמרא, ניין, אפילו טעמא רבנן עד כמה דפליגי רבנן עליה דרבי, אלא לענין מעשר תרומה כדרבי אילעאי. דאמר רבי אילעאי מנין תרומה אלא הראיה יפה, שתרומה תרומה שנאמר ולא תשאו עליו חטא, ואין לך חטא ממני, ואין לך חטא ממני, אבל מקח וממכר, פיין, מ'שוין זאגן א second דיש, לאמיר זאגן נאכאמאל, גאנץ anyway דארף מען ליינען נאכאמאל פארשטיין. די גמרא אזוי, לעולם, בעצם בעצם איז עס איין מין לכולם, יעדער האלט ס'איז איין מין, נאר איינס איז רעה און איינס איז יפה, יעצט רעה און יפה, meaning חומץ איז שלעכטע וויין, יעצט רעה און יפה טאר מען נישט, ס'איז א מצוה צו געבן מעשרות פון דיין גוטע סחורה, והרומחים את חלבו, חלבו מיינט חלבו, די גוטע, די פעטע, די גוטע זאכן, יעצט איינער איז עובר אויף דעם, איז דא צוויי מחלוקת, איז רבי אילעאי זאגט אז אפילו דו האסט עובר געווען האט עס חל געווען, פארוואס? ווייל ס'שטייט לא תשא עליו חטא, שכוח, adjust די angle פון די זאך, עס שטייט לא תשא עליו חטא אז והרומחים את חלבו, אז אז לא תשא עליו חטא, לא תשא עליו חטא מיינט אז עס איז נישט זיין קיין עבירה, okay? meaning ס'וועט זיין אן עבירה וועגן דעם זאלסטו עס נישט טון, איז אויב ס'איז נישט חל האסטו נישט געטון קיין עבירה, right? די עבירה איז איך האב גענומען שלעכטע אויף גוטע, אויב ס'איז נישט חל האב איך נישט געטון קיין עבירה וואלט גארנישט נישט געשען, איז אויב אזוי זעה איך מיט דעם אז ס'איז אן עבירה זעה איך אז ס'איז חל. יעצט, דאס איז די מחלוקת, רבי האלט אז ס'איז נישט חל געווען, רבי האלט נישט פון רבי אילעאי, די חכמים האלטן ווי רבי אילעאי און וועגן דעם האלטן זיי אז ס'איז א חטא און ס'איז חל, און אויב אזוי האסט גענומען אויף חומץ אויף יין איז עס חל, רבי האלט אז ס'איז נישט חל, אויב ס'איז נישט חל איז נישט חל. אבער די גאנצע מחלוקת איז notwithstanding אז בעצם יין און חומץ איז איין זאך, כולי עלמא מודה, ווען איך גיי אריין א store און איך וויל וויין מאכן קידוש וויל איך נישט קיין vinegar, און ווען איך וויל מאכן vinegar פאר א salad וויל איך נישט קיין וויין, איז אויב אזוי יעדער איינער ווייסט אז ווען מען קומט מקח וממכר, מקח וממכר איז עס צוויי זאכן וואס קומט נישט דא אריין, זיי האבן צוויי אנדערע functions, און אסאך מאל וויל איך דווקא יא, איך וויל נישט פיקלען מיינע זאכן אין וויין, איך וויל פיקלען מיינע זאכן אין vinegar, ס'איז נאר שייכות, עס קומט נישט אריין גוט און שלעכט, אזוי ווי א Rolex איז זייער גוט, ס'איז נישט גוט צו עסן, so יין און חומץ זענען צוויי אנדערע זאכן, ס'איז נישט אין מקח וממכר, וועגן דעם קומט נישט דא אריין יענע מחלוקת. לאמיר זען די גמרא נאכאמאל, אפילו תאמר רבנן עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי אלא לענין מעשר ותרומה. פארוואס זאגט רבי אילעאי דאמר רבי אילעאי מנין לתורה הראיה ליפה שתרומה זה תרומה, שנאמר ולא תשא עליו חטא והרומחים את חלבו ממנו, אם אינו קדוש תשא חטא למה, אויב ס'איז נישט חל ווען איך טו אן עבירה און איך געב נישט די חלבו און איך געב מיר א ראיה ליפה אויב ס'איז נישט חל איז אויב אזוי האב איך נישט קיין עבירה, איז מכאן לתורה מן הראיה ותרומה זה תרומה. אבל אני מקח וממכר, דכולי עלמא רבי רבנן נישט קיין נפקא מינה, איכא דניחא ליה בחמרא ודניחא בחלא, איכא דניחא בחלא ודניחא בחמרא, און ממילא לכולי עלמא איז עס תנא חיטים ועוד לא בשעורים, איז אויב אזוי איז נישט חל ס'א מקח טעות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זאגט די הייליגע גמרא, די הייליגע משנה, המוכר לחבירו, so, די משנה גייט רעדן קנינים, ס'דא אפאר קנינים, אונז גיימיר לערנען וועגן משיכה, האבן אונז געלערנט וואס משיכה מיינט, משיכה מיינט איך נעם עפעס אריין פון דיין רשות, אדער פון א רשות של שניים, אריין אין מיין רשות, אדער אין א רשות של שניים, דאס איז משיכה. הגבהה איז, איך הייב עס אויף. חצר איז אז איך ברענג עס אריין אין מיין רשות. meaning, איך לייג עס אריין אין די רשות אפילו אן דעם וואס איך זאל שלעפן, טון אדער מאכן. לאמיר זאגן דו פארקויפסט מיך עפעס און מ'איז אין מיין רשות, אפילו קיינער touch ט גארנישט, לייגסט אראפ אויף מיין קרקע ווערט עס מיינס automatically. נאכדעם, יעצט, רשב"ם point out אז דאס איז אלעס נאכדעם וואס מ'האט אפגעמאכט א פרייז. פאר מ'האט אפגעמאכט א פרייז אפילו איך האב געמאכט משיכה, קענסט שלעפן מיינע זאכן פון היינט ביז מארגן דו באקומסט גארנישט. נאכדעם וואס אונז האבן ביידע אפגעמאכט צען דאלער א פונט און יעצט נעם איך צען דאלער א פונט און איך מאך משיכה דא הגבהה, דעמאלטס וועסטו קונה זיין. איז איצטער זאגט די הייליגע משנה המוכר פירות לחבירו משך ולא מדד קנה. אז איינער האט פארקויפט און ער האט געמאכט משיכה אפילו מ'האט נישט געמאסטן וויפיל ס'איז, איז נאך אלץ מען קונה, די מדידה, די מדידה איז נישט וויכטיג, די weight, די פרייז איז וויכטיג, די quantity נישט, ווייל לאמיר זאגן איך קען עס מודד זיין אין צוויי מינוט, איז לאמיר זאגן איז אפילו אן די מדידה, right, איך האב נישט מודד געווען, נאר איך האב אויפגעהויבן, דו האסט מיך דו האסט מיר געזאגט געסט מיך א צען דאלער א פונט פון עפלעך. ס'איז figure ט אויס וויפיל געלט איך בין דיך שולדיג. וויפיל כ'פארקויף. Whatever, רוף עס וויאזוי דו ווילסט. ניין, וויפיל איך קויף איז וויפיל איך נעם. ס'איז דא דא א box עפלעך. וויפיל קאסט א. וויפיל קאסט עפלעך? וויפיל קאסט עפלעך? דריי דאלער א פונט. דריי דאלער א פונט, no problem, איך נעם א box. כ'האב נישט קיין מושג. איז, איך מיין ניין, די גרי, די Smith גרינע, דאס קאסט ווייניגער, אפשר, איך מיין אביסל ווייניגער. אינצווישן צוויי, צוויי, צוויי און פיר דאלער א פונט. איז, איין מינוט, האלא. איין מינוט, הארך מיך אויס. איך נעם א box, איך נעם א box און איך גיי. איך נעם א box און איך מאך משיכה אדער הגבהה, האב איך קונה געווען. איז וויפיל איז עס? מ'וועט וועגן נאכדעם. אבער יעצט האמיר שוין א הסכם. וואס איז אויב איך האב געמודד געווען אבער איך האב נישט געמאכט משיכה? האסטו גארנישט געטון. המוכר פירות לחבירו משך ולא מדד קנה, מדד ולא משך לא קנה. יעצט אם היה פיקח, אויב דער לוקח ווייסט אז די זאך קען דא ארויפגיין אין פרייז, און באלד וועט אריינקומען איינער און אים offer ן דאפלט די געלט, איך דארף די זאך זאל ווערן מיינס, איך קען נישט דא מאכן יעצט משיכה הגבהה, איך קען נישט גארנישט, איך דארף דאס זאל ווערן מיינס, וואס טוט ער? ער זאגט אים הער מיך אויס, איך געב דיר געלט, איך rent, איך rent די store יעצט פאר פינף מינוט, אדער איך rent די פלאץ פון די boxes, איך וויל rent ן יעצט די box, וויפיל וויפיל געסטו מיך עס? איז משוגע בין איך, מאך א דאלער פאר free, right? איך געב דיך א דאלער, no problem, יעצט איז עס מיינס, קען איך חצר, איך דארף שוין גארנישט, דארף נישט קיין משיכה, קיין מדידה, גארנישט. פאר פינף דאלער, פינף דאלער א פונט די עפלעך, דא נעם איך א דאלער, איך בין שוכר את מקומו. מחיה. הלוקח פשתן מחבירו הרי זה לא קנה עד שיטלטלנו ממקום למקום, דארט איז נישט גוט משיכה. נישט עד שימשוך, עד שיטלטלנו, יטלטלנו מיינט הגבהה, ער דארף עס אויפהייבן. So יעצט האבן מיר שוין ואם היה מחובר לקרקע און איך וויל קויפן נישט דיין גאנצע harvest, ותלש כל שהוא קנה, מיט דעם וואס איך האב תולש געווען כל שהוא קנה, דאס וועט מען שוין זעהן נישט היינט. פיין, מיר זעהן, נישט יעצט. וואס מה שנוגע לענינינו פאר היינט, איז דריי קנינים וואס מ'האט געזעהן. נאכדעם וואס מ'האט געמאכט א פיסוק דמים, מדידה איז נישט מעלה מוריד, ס'דא משיכה, ס'דא געוויסע זאכן וואס גייען נישט העלפן משיכה, אונז האבן געזען פשתן גייט נישט העלפן משיכה, מ'דארף מאכן הגבהה, מאיזה בשי, so מ'דארף מאכן, ס'דא משיכה, ס'דא הגבהה, און ס'דא שוכר את מקומו, און דאס איז, טאטלעני דארף נישט זיין מקום, קוק אריין אין דעם, קוק אריין אין רשב"ם, דארף נישט זיין מקום למקום. ווער האט געזאגט ס'דארף יא זיין? איך האב געזאגט ס'דארף נישט זיין. איך ווייס אז די משנה, איך האב געזאגט רשב"ם זאגט אז נישט, וואס זאל איך טון? שיגביהם ויטלם ממקומם למקום אחר ואורחא דמילתא נקט דאין דרך להגביה מקחו אלא ליטלו ולילך, ניין דאס זאגט ער, זאגט ער עכט נישט, נו פארוואס זאג איך למקום אחר, ווייל נארמאל משוגענער יעדער הייבט אויף עפעס גייט ער עס אראפ לייגן ערגעץ אנדערש, אבער בעצם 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 די קנין וואס מ'רעדט דא פון איז הגבהה. Okay. די גמרא. אה, ס'איז שפעט. לאמיר גיין. זאל מען דאך שמעונען anyway. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן מדד והניח על גבי סימטא קנה. די מוכר האט מודד געווען. יא, אוודאי. יא יא יא, און by the way יענע רש"י איז זייער אינטערסאנט, ווייל יענע רש"י האט א ווארט וואס שטייט נישט אין גאנץ תורה שבעל פה, נישט ווייל איך קען גאנץ תורה שבעל פה, ווייל איך האב גע search ט, ווייל איך האב גע search ט, עס שטייט דארט די ווארט גץ, גץ היוצא מתחת הפטיש, יעצט ווי שטייט נאכאמאל די ווארט גץ? שטייט דארט ביי די ביי די רש"י פון די פחמי, עס שטייט אויך אין די גמרא בנוגע נר חנוכה אין בבא קמא, גץ היוצא מתחת הפטיש שטייט אין בבא קמא, און אן א פרשת וישב. מיך איז געווען פשוט, געהאט א גרויסע וויכוח מיט איינעם אז נארמאל וישב איז שבת חנוכה, so מען רעדט א הלכה אין הלכות חנוכה, און מען רעדט אז דאס א הלכה וועגן נר חנוכה, איז ס'איז funny, די ווארט שטייט נישט ערגעץ אנדערש. יענער געטענה'ט אבער מיט עפעס צדק יש לעיין בזה. אז די מדרש תנחומא האט נישט געליינט פרשת וישב אויף חנוכה, ער האט געהאט א דריי יאר cycle. So, בקיצור, דאס איז א זאך וואס מען דארף מעיין זיין, ס'איז נישט אזוי פשוט. אויך וישב אסאך מאל. איז אזוי, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן מדד והניח על גבי סימטא קנה. מדד והניח על גבי סימטא, יעצט again, דאס איז זייער א funny קנין. אונז גיימער, ס'גייט אונז נישט זיין קלאר בכלל וואס דער קנין איז. די מוכר איז מודד, און די מוכר, meaning די מוכר איז מודד און ער לייגט עס אראפ אין front פון די לוקח, די לוקח קונה געווען. די לוקח האט נישט געמאכט נישט משיכה, נישט הגבהה, נישט קיין חצר. אבער מיט דעם אז איך בין מודד פאר דיך, דו זאגסט מיך וויפיל ווילסטו, 10 פונט עפלעך? דו ווילסט 10 פונט עפלעך, no problem, און איך גיי דיך לייג דיך דא אראפ 10 פונט עפלעך, יעצט נישט אין די store, אין די store נישט, אבער בסימטא, בסימטא מיינט בעצם רשות של שניים, איז דעמאלטס מען קונה. א מאדנע קנין. פארוואס זאל עס קונה זיין? איז איז די גמרא אליין פארשטייט נישט. די מוכר, די מוכר איז מודד פאר די לקח, דו ווילסט 10 פונט? No problem, איך גיב דיך 10 פונט און ער לייגט עס אראפ אין די סימטא. די סימטא איז, ס'איז דא, ס'איז דא א רשות הרבים און ס'איז דא א סימטא. ביידע, ביידע זענען אין א certain sense א no man's land אבער אויף די opposite אופן. א רשות הרבים באלאנגט נישט פאר קיינעם. סימטא באלאנגט פאר יעדעם איינעם. און ממילא, רשות הרבים קען קיינער נישט קונה זיין בכלל, סימטא קען יעדער קונה זיין, ווייל יעדער איינער קען קונה זיין א געוויסע, די rule, א רשות הרבים גייט אזוי, רשות הרבים, קיינער קען נישט קונה זיין רשות הרבים. א סימטא, דער וואס קומט אן ערשט איז קונה זיין ד' אמות. און ממילא אויב איך לייג עס אראפ אין דיין ד' אמות, אין די סימטא, איז אפילו דו האסט נישט מודד געווען, אפילו מען קען נישט עכט קונה זיין מיט קיין חצר רשות הרבים אין די סימטא, אבער מען איז קונה. לאמיר זען, זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. אמר ליה, אמר רב אסי, אמר רבי יוחנן מדד והניח על גבי סימטא קנה, זיך געלייגט אויף די floor, אין די סימטא איז מען קונה. אמר ליה רב זירא לרב אסי, פרעגט רב זירא, שמא לא שמע רבי, אפשר דער רבי, אפשר דער רבי זאגט נישט איבער גוט, אלא במודד לתוך קופתו, אפשר דער רבי רעדט ווען ווען די מוכר האט עס אריינגעלייגט אין מיינע כלים, און לאמיר זאגן מיינע כלים קענען יעצט קונה זיין פאר מיך, יא, meaning אויב דו ביסט מודה לייגסט אריין אין מיינע כלים, און מיינע כלים און מיין רשות אין די סימטא איז אפשר דעמאלטס, אבער אבער ווען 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 דו ביסט מודד אויף די floor אין די סימטא, דאס האט רבי יוחנן אויך געזאגט, זאגט ער האלא דו מאכסט ליצנות פון מיך, אמר ליה דא מהימא רבנן כדלא גמר איניש שמעתא, sounds ווי האסט נאך קיינמאל נישט געהאט קיין גמרא אין דיין לעבן. פארוואס? מדד לתוך קופתו מימרא בעי? רבי יוחנן, דער גרויסער רבי יוחנן, ער דארף מיך קומען אויסלערנען הלכה וואס יעדער קינד אין כיתה ג' ווייסט, אז ווען איז מדד לתוך קופתו איז א סימפטאם מען קען קונה זיין. פשוט פשוט. און נאר אוודאי רבי יוחנן זאגט א גרעסערע חידוש אז אויב דער מוכר איז מודד אויף די floor אין די סימפטא, דארט קען מען קונה זיין. זאג מיר קימל מיניה לא קימל מיניה. רב זירא, רב אסי האט accept, רב זירא איז מסכים צו רב אסי אדער נישט? זאל מען גיין תא שמע? זאל מען טון? לאמיר גיין, לאמיר לערנען ביז די דאס. זאג מיר תא שמע. דאמר רבי ינאי אמר רבי, רבי דער רבי ינאי איז דער רבי פון רבי יוחנן, whatever, תלמיד חבר situation, איז אמר רבי ינאי אמר רבי, חצר השיתופין קונה זה מזה, א חצר השיתופין וואס איז אזוי ווי א סימטא, ווייל ס'באלאנגט פאר יעדעם איינעם, איז ביידע קונה זה מזה. יעצט א שוואכע ראיה, אבער אבער ערשטנס וויל מען זען וואס די consensus דא איז. איז איז קונה זה מזה. זאג מיר מאי לאו על גבי קרקע, עס זעהסט אז על גבי קרקע אז עס באלאנגט פאר יעדעם איינעם אויב איך לייג עס אראפ אין front פון דיך און איך בין מודד פאר דיינעטוועגן עס די קונה זיין. זאג מיר לא לתוך קופתו. לתוך קופתו איז כשם ר' יוחנן מסתברא רבי יעקב אמר רבי יוחנן מודד והניח על גבי סימטא לא קנה. שטייט אז מודד והניח על גבי סימטא לא קנה. און רבי יוחנן זאגט מודד והניח על גבי סימטא meaning אויב די מוכר איז מודד אין די סימטא איז מען יא קונה. נו וואס איז די סתירה? מאי איז וואס קשיא אהדדי, ס'איז דא צוויי מימרות בשם רבי יוחנן, איינער זאגט מודד על גבי סימטא קונה, איינער זאגט מודד על גבי סימטא לא קנה, די גמרא על כרחך מסתברא לאו שמע מינה כמה מודד לתוך קופתו כמה מודד על גבי קרקע שמע מינה, איז אויב מ'איז מודד על גבי קרקע איז מען טאקע נישט קונה, און ביי חצר השיתופין איז מען אויך נישט קונה, ווייל זיי האסט נישט געמאכט נישט משיכה נישט קיין נישט קיין חצר נישט קיין גארנישט, אבער אויב ס'זענען די כלים, די כלים איז מיין property, איז מיין property און די סימטא קען קונה זיין, דאס איז טאקע אויב דו ביסט מודה איז יא גוט. אבער דאס איז נאר אין די סימטא פארשטייט זיך. לאמיר לערנען נאך א תא שמע, תא שמע מדד ולא משך לא קנה. איינער מודד ווי עס שטייט אין משנה מדד ולא משך לא קנה. מאי לאו בסימטא. עס איז אין די סימטא זעסטו מען איז נישט קונה. פארוואס איז מען נישט קונה? ווייל נישט געמאכט קיין קנין דא. ס'איז מראה לא ברשות הרבים. ס'רעדט ברשות הרבים. גמרא אי הכי אימא רישא משך ולא מדד קנה. משך ברשות הרבים מי קניא. ס'איז דאך נישטא קיין משיכה נישטא ברשות הרבים. ווייל אביי ורבא דאמרי תרוייהו מסירה קונה ברשות הרבים בחצר שאינה של שניים משיכה קונה בסימטא בחצר שהיא של שניים והגבהה קונה בכל מקום. meaning, אביי און רבא שטעלן אוועק אז ס'דא געוויסע קנינים וואס יעדער ארבעט אין זיין פלאץ, הגבהה ארבעט איבעראל, משיכה ארבעט אדער אין די לוקח'ס רשות אדער רשות של שניים, און מסירה ארבעט אפילו רשות הרבים. איז אויב אזוי די ברייתא דא זאגט אז מען רעדט אז משך, און דו האסט דיך עס יעצט איינגעזעצט ברשות הרבים וואלסט נישט געוואלט זאגן אז מען רעדט בסימטא, ווייל אויב מען רעדט בסימטא שטייט דארט אז מען איז מודד איז מען קונה, די מוכר איז מודד, עס שטייט נישט אין די משנה אז מען רעדט לתוך קופתו, איז אויב און וואס האסטו עס איינגעזעצט רשות הרבים? איז דאך האסט דאך דא א פראבלעם ווייל שטייט משך. זאגט די גמרא מאי משך נמי דקתני מרשות הרבים לסימטא, ס'מיינט שלעפ עס all the way פון די רשות הרבים אריין אין די סימטא, אי הכי זאגט די גמרא אימא סיפא מאי פיקח סוחרים במקומן, ווי ברשות הרבים אין מיינע אויגן, פון וועם קען מען דינגען א רשות הרבים, זאגט די גמרא קאמר ברשות בעלים היא, מאי פיקח סוחרים במקומן. על כל פנים שטייט דא אזוי, לאמיר מאכן א קליינע סיכום, אין די משנה איז געשטאנען א דין פון מדד ולא משך לא קנה, רבי יוחנן זאגט מדד אויב די מוכר איז מודד בסימטא יא קנה, איז אונז האבן געהאט ערשט א מוטשעריי, ווי רעדט מען דא? די מדידה, די מדידה רעדט אז די מוכר טוט א פעולה, איז די דאס איז גראד אויף די קרקע meaning דו ווילסט 10 פונט עפלעך, ער לייגט אראפ 10 פונט עפלעך אויף די סימטא, אדער ניין ער לייגט עס אריין אין די truck, דאס איז א ריזיגע חילוק, אויב לייגט ער עס ארויף אויף די truck, דאס איז די גמרא אסאך ענדערש מסכים צו זאגן אז מ'איז קונה, אבער רב אסי זאגט מימרא בעי, מ'דארף עס זאגן, אבער למעשה איז די גמרא נישט מסכים צו אים, און די גמרא זאגט אז מ'איז דווקא נאר קונה מ'לייגט עס ארויף אויפן truck, אבער אויב מ'לייגט עס ארויף אויף די סימטא איז מען נישט קונה, און איי ס'שטייט אין משנה משך ולא מדד, אז מדד ולא משך איז מען נישט קונה, רבי יוחנן זאגט מ'איז יא קונה, יעצט רעדט נישט רשות הרבים, רשות הרבים איז מען טאקע נישט קונה, אבער די סימטא איז מען יא קונה. איי משך דאס מיינט זיי מושך all the way פון דארט ביז דארט.